Добрый вечер, Альбина Михайловна, дорогие друзья, коллеги и участники сегодняшнего мероприятия мастера-класса по игре на национальном музыкальном инструменте хомус. Национальная библиотека Республики Саха-Якутия рада приветствовать вас на онлайн ежегодной всероссийской акции «Ночь искусств». Как мы знаем, в этом году «Ночь искусств» проводится восьмой раз. Музеи и театры, выставочные и концертные залы, библиотеки и культурные клубы в этом году проведут тематические мероприятия тоже в формате онлайн. Были времена, когда хомус звучал в каждой якутской юрте, но пронеслись столетия. Казалось бы, в эпоху технологий место хомуса среди музейных экспонатов. У многих других народов так оно и есть. Однако судьба якутского хомуса сложилась иначе. Сегодня он переживает свой рассвет. Да, хомус сейчас звучит по-новому, но воспевает он по-прежнему красоты северного края, отражает, как и прежде, мудрость, молчаливые мысли и самые светлые надежды народа Саха. Своим возрождением национальный музыкальный инструмент обязан прекрасным, преданным и гениальным деятелям культуры, одной из которых является заслуженная артистка Республики Саха-Якутия, виртуоз, хомусист, лидер группы Аярхан, пропагандист якутской музыкальной культуры, певица, композитор Альбина Михайловна Дегтярева. Позвольте предоставить слово женщине, которую невозможно представить без хомуса. Альбина Михайловна, еще раз здравствуйте. Вот мы все тут сегодня подготовились, даже я. Вот как начать? Любой ли хомус подходит всем? Подключите, пожалуйста, звук Альбине Михайловне. Альбина Михайловна. Что-то она Вас не слышно. Микрофон отключилась. включите, пожалуйста. Нет, отключилась, Альбина. Нет, она здесь. Здесь, да? Ага, микрофон выключен. А, сейчас я найду ее. Так. Вот так, все. Альбина Михайловна, можете включать. Включите, пожалуйста, микрофон. Мгм. Теперь слышно, да? Да-да-да, слышно, ага. Всем добрый вечер. Конечно, когда вы берете в руки хомус, надо в самом начале научиться правильно держать его. И надо держать его вот за круглую основу и не сжимая вот уһаты туппакка. Не сжимая вот на деку. И прижимаем хомус к зубам и делаем первые звуки. И надо стараться уделять сразу вот спереди назад, не так в стороны и не сверху вниз, как многие играют. А надо строго спереди назад. И надо локоть не слишком оттопыривать, не слишком зажимать. а держать вот под таким углом. Пальцы прямые. Не надо вот так же сгибать палец. Пальцы должны быть прямые, и кисть надо тоже держать красиво. Вот так, ага. Я бы хотела знать сегодня все начинающие, да, или есть те, кто с навыком играет? У нас есть начинающие и есть с навыками. Угу. А в процентном отношении сколько? У нас есть здесь школьники, которые вот тоже занимаются в кружке. Из 27-й школы города Якутска. Хорошо. И когда вы играете на хомусе, учитесь играть на хомусе, с самого начала очень важно почувствовать, где у вас образуется звук, как вы держите свое дыхание. И в самом начале можно играть просто вот гласные звуки. И чтобы понять, чему сегодня хотят научиться, да, я бы хотела от аудитории, чтобы они задавали свои вопросы. Тогда надо всем включить микрофоны, да, Дорогие будет? участники. Разрешить, да? Онтон суруйан ыйытыахтарын сөп суругунан. Аһа, суругунан эмиэ суруйаннар ыйытыахтарын сөп. Эти чатка суруйаннар, оннуттан маннык эмиэ холобур напрямую эмиэ эһитини кытта кэпсэтэн олорон ыйытыахтарын сөп буоллаҕа дии. Навыктаах дьоннор эмиэ бааллар. Олор вопростаахтар буолуо дии саныыбын. Ону саҕалыан иннинэ мин кинилэр холобура бүгүн тугу билиэхтэрин баҕаралларын, тугу сатыахтарын баҕаралларын, базалара хайдаҕын билэрим ордук буолуо этэ. Тоҕо диэтэххэ, мин бараларыгар саҥа саҕалыыр курдук үөрэттэхпинэ, сорохторго ол интэриэһинэйэ суох буолуон сөп. Эбэтэр сорохтор наһаа ыарахан үөрэттэхпинэ, сорохтор ону эмиэ ыарырҕатыахтарын сөп. Биһиэхэ манна бу чатка суруйаллар сөп. Сыыйа тардыы туһунан кылгастык кэпсиэҥ дуо диэбиттэр Виктория Терешкина. Бары холбоннохпутуна бары мэһэйдиэхпит сөп. Онуттан сахалыы буоллун диэн ыйыппыттар. Онуттан манна биһиэхэ туохтар эмиэ бааллар. Нууччалыы нууччалыы саҥарар, нууччалыы өйдүүр дьоннор онон биһиги сахалыы нууччалыы буолуоҕа мероприятиебыт сөп. Вот оннук. Ону эһиги билигин оттон Илиигитин уунун ыйытыылаах дьоннор, ол олорго буллаҕына биһиги холбоон биэриэхпит микрофон сөп. Сыыйдардыы туһунан билиэхпин баҕарабын диэбит. Көтөр сүүрэр саҥата диэбиттэр эмиэ бааллар дии. Аха. Аха. Ээ, уонна өссө итинник хуруйан эргитибитэ буоллар оччоҕуна мин эһи эһи тугу интэриэһиргииргиититтэн көрөн өссө Аһа, төһө кэминэн хомуска үчүгэйдик хомустук үөрэниэххэ Уот тыыныы киэнэ. Так. Дмитрий, аҕыс саастаах Дмитрий, как вам записаться мне? диэбиттэр. Возможно, среди нас есть будущие ученики Альбины Михайловны диэххэ? А так ти тоқи билигин бу карантин кэмигэр аамай ити онлайн оскуола бар. Элбэх киһи үөрэнэр. Ол онлайн оскуолаҕа атын куораттартан даҕаны, бу улуустартан даҕаны элбэх киһи үөрэнэллэр. Кыыл көтөр саҥатын Ол туһунан сырдатаҕыт да? Холобур, кинилэр ханна баран запистанан, тиийэн Онно ол онлайн школа хомустай диэним буоллаҕына ханна даҕаны тиийэн уһуруттарыы буолбатах, ити интернетинэн үөрэнэллэр. Ээ, сөп. Аһа, онно буоллаҕына бу үөрэниэн баҕалаах дьоннорго наһаа удобнай тоҕо диэтэххэ хас биирдии киһиэхэ таһымынан саҥааһы халааччыларга диэн туспа курс, онтон иһин продвинутай оҕустарга диэн эмиэ атын курс, онтон. Бу үрдүкү маастарыстыбаны баһылыахтарын баҕарааччыларга диэн уустук курс баар. Ол туохха оскуолабар суруттарыахтарын баҕарар буоллахтарына, мин инстаграммар инстаграмҥа мин Айархаан диэн сылдьабын. Альбина Дьиктина Айархаан диэн тахсар кэлиэҕэ. Онно ити профилим шапкатыгар онно ол хомустаа туга ссылката баар оскуола киэнэ. Ээ, сөп. Төлөбүрдээх дуу диэн ыыталлар? Төлөбүрдээх төлөбүрэ удамыр. Уонна туга ол онлайн оскуолаҕа дьарык туга диэн үчүгэй диэн буоллаҕына эһиги бэйэҕит бириэмэҕит тигинэн хөп түбэһэн үөрэнэҕит. Ээ. Баһаллар уонна холобура ким эрэ ол тугунан хасыабыттан киэһэҥҥэ дылы дьарыктаныан сөп. Онтон ким эрэ буоллаҕына холобура күҥҥэ биир чаас дьарыктаныан буоллаҕына күҥҥэ биир чаас онон дьарыктаныан сөп. Уонна тугу эрэ сатаабатахтарына туора кыллыбатаҕына вопрос биэрэннэр ыйыталлар иҥин. Ону время от времени маннык тугунан онлайн маннык туохха быһа эфиргэ тахсан кинилэргэ быһааран сөп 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 чочуйан өссө үөрэтэн биэрэбит. Онно куратордар диэннэр эмиэ көмөлөһөллөр миэхэ. Онон ити ыраахтан үөрэнэргэ наһаа табыгастаах уонна билигин бу хаамай карантин кэмигэр ити дьэ туһалаах буолла. Оннук ээ. Уонна ол туохха атын да куораттарга олорор дьоннор вообще туох атын государстволартан иҥин кытта үөрэнэллэр. Ээ, сөп сөп аха. Атын дойдулартан. Быйыл холобура конечно билигин нууччалыы тылынан биллэр дьоннор үөрэннилэр. Ону английскайдыы тылбаастаан диэннэригин наһаа көрдөһөллөр, ону английскайдыы тылбааһын оҥоро сылдьабыт. Онтон бile элбэх киһи үксүн атын куораттартан, атын дойдулартан ыйыталлар, ол иһин ол уруоктары нууччалыы гына айа оҥорбуппут. Билигин ити боппуруостаргытыгар Аа, бу вопрос киирбит сөп Таиса Новгородова сыыйа тардыыны төһө өр тардыахха сөбүй конкурстарга диэбиттэр. Отун уопсайынан ити сыанаҕа тахсан нүөмэр быһыытынан толорууга туох үс-түөрт мүнүүтэни толордоххо сөптөөх. Онтон уһуннук аһары уһуннук оонньоотуҥ даҕаны хадьары киһи истээччи даҕаны салҕан кылайан киирэн барыан сөп буоллаҕа дии. Онтон киһи онно сыана тахсан бараҥын биллэн турар били турукка киирэн тураҕын буоллаҕа дии. Ол да буолла били элбэхтик оонньуу үөрэммит буоллаххына киһи били бириэмэни чувствует үөрэнэр. Уонна буланы дьоннор үгүс дьоннор ити сыйа тардыыны тугу кытары наһаа буккуйаллар. Ыллатан тардыыны мелодическай оонньооһун кытта буккуйаллар. Уонна те норуот матыыбын таһаарыыны кытта буккуйаллар. Холобура норуот ырыатын матыыбын таһаарыы диэн холобура ити биһиги билэр туохтарбыт киһи элбэх киһи билэрэ холобура киһиттиэҥ диэбит курдук дии. Ити буллана норуот ырыатын матыыбын этэн саҥаран тардыы диэн буолар. Итиннэ туга ырыа тылын тыла кытары иһиллэр уонна туга матыыба эмиэ иһиллэр дии. Онтон итинтэн өссө атын буоллаана мелодическай тардыы диэн баар. Мелодическай тардыыгы буоллаана туох диэхпиний ити кэнники кэмнэрдээҕи ырыалар мелодистар айбыт ырыаларын мелодиятын таһааран тардыы буолар. Холобура билигин тугу иһитиннэриэм эрэ? Бу мелодическай тардыы буллана туох четкай тэтимнээх уонна ти ырыа мелодията иһиллэр гына оонньонор. Ити мин холобура ким Апросимова Тундра диэн ырыатын матыыбын оонньоотум. Онтон сыйа тардыы ити икки эппит тардыыбыттан уратыта диэн сыйа тардыыга ырыа тыла иһиллибэт уонна туох ити мелодическай оонньууга курдук маннык четкай ритмэ, четкай тэтимэ суох. Свободный размер. Олор ити кылыһахтаах ырыа, кылыһахтаах тойугу эмиэ дьиэрэтэн тардыыга эмиэ четкай тэтимэ суох буолта дии. Сыйа тардыы киин эмиэ оннук четкай тэтимэ суох, свободный тэтиминэн, свободный размерынан барар. Уонна буоллаҕына туох диэхпиний ити мелодическай оонньооһуҥҥа таһаарар ырыа матыыбын мелодиятын киһи ыллаан таһаарыан сөп. Онтон сыйа тардыы киинэ буоллаҕына туох диэххэ сөбүй? Мелодияны ыллаан буолбакка тыынан таһаарахт. Это барыта туох за счет дыхания эрэ барар. Уонна ол сыйа ырыа тыла иһиллэр гына мин этэн хаҥаран оонньообоккун. Урут мин дьэ оордахпына дойдубар ити Бүлүүгэ, Бүлүү Кыргытайыгар уонна Бүлүү куоратыгар кырдьаҕас былыргылыы сыйа тардааччылар оонньуулларын истэн мин улааппытым. Уонна кинилэр сыйа тардыылара оннук буолааччы. Холобура, Биһи дэриэбинэбитигэр Марина Степанова диэн кырдьаҕас хомусчут баар этэ. Бу кини Марыналыы сыыйа тардыынна билигин иһитиннэриим эрэ. Онтон Марфа Бадаева Лысия тардыы матыыба атын. Аны ити тардыыларга дорҕоон аһа тэтимэ атын дии кинини. Аны бу тардыыларга дорҕоон үөскүүр сирэ эмиэ атын-атын үһү. Ити көнөрү мелодическай оонньооһуҥҥа дорҕоонум бэттэх. Үөскүүр уонна хороҕор бу муннуга үөскүүр. Онтон сыыйа тардыыны оонньуур буоллахпына дорҕоонум ис түгэх диэки киирэр салгыным. Уонна үксүн олох манна ис түгэх оонньуубун. Испинэн тыынабын уонна ис түгэх оонньуубун. Ол иһин буолан мин ити сыыйа тардыы кэнниттэн оонньуурбар даже саҥарарбар ити саҥарар саҥам иһирдьэ киирэн хаалар. Тойтахха мин салгымым барытын бу ис ис түгэҕэр киллэрэн кээһэр. Вот ол иһин буоллаана ити сыыйа тардыынан оонньоон баран саҥарарга олох саҥа саҥаҥ иһиҥ түгэҕэргэр булан хаалар. Ол кини бэйэтин үөскүүр сиригэр итинник атын атыннаах. Ол иһин бу хомуска оонньуургут эрэһи тыыҥҥытын чувствуйдуйар уонна тыыҥҥытын чувствуйдааҥҥын дорҕоон ханна үөскүүрүн эмиэ үөрэниэхтээххит уонна халгыҥҥытын хайдах туһаннаххытына, хайдах хамсаттаххытына дорҕоон хайдах уларыйарын эмиэ билиэххитин наада. Тоҕо диэтэххэ манна хайдах тыынааҕыт даҕаны хомускут оннук тыаһыыр. Аны хороҕор оонньуурга былаана өр баҕайы тыыммакка тыыны тутан турарын оонньуохха наада. Холобура ити Марина Васильевна оннук өр баҕайы ити уһун охсуу кэмигэр тыыммакка турарын оонньугун уонна бүтэһигэр эрэ халгыны таһаарар. Онтон Бастаан дьоммут чоҕуна били бу туохтарын кытта үөрэниэхтэрин наада буолла хайдах тыыналларын. Ааһа. Ол иһин булан кимиэхэ үөрэнэ кэллэхтэринэ мин хара маҥнайгыттан ити тыыны чувствуйдурга үөрэтээччибин сөп. Бу айархан оскуолатын уратыта диэн биһи тыыммытын сөпкө туһанарга үөрэнэбит уонна дорҕоон ханна үөскүүрүн чувствуйдаан ол тыыммытынан туһанан оонньуурга үөрэнэбит. Ол иһин аан маҥнай үөрэнэ кэллэхтэринэ туох курдук. Оскуолаҕа киирдэххэ холобура ити азбуканы үөрэтэллэр батта. Азбуканы үөрэттэххинэ ааҕарга үөрэнэҕин дии. Ол курдук дорҕоону ити ханна үөскүүрүн чувствуйдата үөрэнэбин. Үөрэтэбин. Сөп аһаа. Ол кэнниттэн биирдэ ити атын докторга киирэбит. Аны тыыныы техниката эмиэ араастаах. Ити хороҕор эппитим курдук олох тыыммакка тыыҥҥын тутан туран, хороҕор былаана салгыны эҕирийэн бараҥын туох араастаан таһаарыы баар. Холобура, туох пунктирное дыхание диэн баар. Ол аата бысталаан таһаарыы, эбэтэр илигирэтэн таһаарыы диэн баар. Эбэтэр туох салгыны киллэрэ-киллэрэ таһаарыы. Итинник салгыммын ыраастаан хамсаттаҕым аайы хомуһум тыаһа уларыйан иһэр. Билигин көрдөрүөм эһиэхэ. Ити бысталаан таһаардым, халгыны эҕэрийдим уонна тахса таһаарарбар була гынан тэҥнии тэҥнии тугу таһаарабыт, тэҥнии порцияны. Онтон аны туох илигирэтэн таһаарыы. Итиннэ буллаана бу күлэр курдук испит өрөөтүн хамсатабыт. Диир курдук. Онтон хороҕор булан алгыны киллэрэ-киллэрэ таһаарабыт. Ити биир охсууга алгыны хасталаҕына ити киллэрэ-киллэрэ таһаарыы. Онтон хороҕор ити салгын киириитин уонна тахсыытын били охсууларынан эмиэ араартыаххын сөп. Искинэн салгыны хачайдаан тыынаҕын. Киллэрэ-киллэрэ таһаарыы. Онтон эбэтэр хороҕор ити салгыны бэттэх илдьэ дьааран хайытан тыынаҕын. Ити атын ханнык даҕаны элбэх голосовой эбэтэр атын ханнык эрэ күөрэйдэтии хаастыы курдук диэн атын ньымалары туттубатым. Ити аҥардас тыыныыга ити дорҕоон итинник уларыйар тыыныыны уларыттахха. Ити саҥа үөрэтэн эрэр дьоҥҥо аналлаах буоллаҕа дии, сөптөөх. Так булана саҥа үөрэтэр үөрэтэн эрэр дьоннорго булана бастакытын мин тыыны тутарга үөрэтэбин. Тоҕо миэхэ уруккаттан хомустуу даҕаны сылдьар дьоннор кэллэхтэринэ маннык хомуска тардан иһитиннэриҥ эрэ диэтэхпинэ дьон үксэ дорҕоонноро бу уос аттыгар сылдьар буолар. Билэски киллэрбэттэр, истэригэр киллэрбэттэр. Манан эрэ сылдьар уонна буллана туох. Билигин холобура ити киһи барыта билэр оһуохай матыыбын иһитиннэриэм дии. Бастаан кэлэллэригэр маннык оһуохайдыыллар. Киһи бары итинник оонньууллар дии. Онтон буланы ити салгыннарын чувствуйдуу, дорҕооннорун чувствуйдуу үөрэннэхтэринэ бу дорҕоону хаххалыы таһаарар буоллахтарына истүгэх кэллэриннэр. Оччоҕуна оһуохайдарын матыыба туга уларыйан хаалар. Атын иһиллэр батта дии. Олох атын аһаа. Олох атын иһиллэр. Вот ити ол иһин бастаан кэллэхтэринэ кинилэри мин ити туох дорҕооннорун буллара үөрэтэбин. Ону ол булларар бар буланан биир маннык туох диэн дорҕоонноохпут. Алтан аар чуораан диэн. Орати аһаҕас дорҕооннору оонньото үөрэтэбин диэн батта дии. Онтон ити аһаҕас дорҕооннору оонньуу үөрэммиттэрин кэнниттэн холобура тугу ол аар чуорааны Ити олох куолайы арыйан баран тыыммакка тыыҥҥын дьаһайар курдук арыйан бараҥҥын тыыҥҥын тутан турдаххына тахсар. Оо диэн дорҕоону. Билигин боруобалаан көрүөххүтүн сөп. Оо дорҕоону манан оонньоон көрүҥ эрэ. Уонна тыыммаккаҕа эрэ тыыҥҥытын тутан тураҕын. Салгыны эҕирийэн баран тутаҕыт. Уонна өр да өр оннук тутан туруохтааххыт. Оччоҕуна кэлиэ дорҕоон. Дорогие участники, попробуйте. Тут у нас просят по-русски рассказывать. Русский. Русскоязычные ученики, школьники. А их какой вопрос больше интересует? Поднимаем. Дима, да, у нас хочет задать вопрос? Диме, включите, пожалуйста, микрофон. Валентин Валентинович. Дима, подними, пожалуйста, руку. Вот Дима сидит. Что-то не слышно было. Не слышно было, что говорить? А, Валентин Валентинович, вот Диме надо включить микрофон. Дима поднял руку. Я не вижу. Нет, это надо руку поднимать не так, а в этой в программе. В опции, да? Сможет Дима? Так, а то я... Нет, он не сможет. Так, а я не вижу, где он. Дима Не Мальцев, вижу. да, Дима? 8 лет, А, да? вот Дима, вот, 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 вижу, Да-да-да, вижу. ага. Дима, вижу, ага. Так. Попросить включить. Дима, привет. Пожалуйста, свой вопрос. Диму не слышно почему-то. Микрофон, наверное, выключен, да? Как вам записаться? Вот. А, как вам записаться? Опять вопрос повторяю. Вот в Инстаграме найди, пожалуйста, меня Альбина Дегтярева, и я там выйду Айархан. Мое имя там будет, да? И когда меня найдешь, там в шапке профиля есть ссылка на мою школу Хомуста Айархан. И вот там по этой ссылке можешь зайти, просмотреть там, какие программы есть, и там записаться. Дима, только Ну, там начинаешь, да? Какой молодец. А ты есть в Инстаграме? Ну, через маму или через папу? Скажешь, ладно, родителям? Через маму или папу. Ну, просто там записаться надо. Да. Вот Ага. так быстрее найдете. Дима скажет родителям, родители запишут. Ага. Пожалуйста, Дима. А там дальше, даже У если нас у него так нет Инстаграма. Есть вопросы. Табыгыры охсо кэҕэ саҥатын үөрэппит киһи. Ага, хорошо. А тут сколько Табыгыры надо занятий, интересно. Табыгыры охсо кэҕэ саҥатын үөрэппит киһи. Ага. Төһө Так, үөрэтэллэр сейчас буолла? покажу. Табыгыр диэн ньыма сэттэ сылларга саха хомуһугар киирбитэ. Хомус Уйбаан, Иван Егорович Алексеев, уонна Николай Савельевич Берестов диэн композитор баар этэ. Кинилэр киллэрбиттэрэ табыгыр ньыматын. Онно бастаан истэн баран эмиэ дьиктиргээн бөҕө хайдах итинник туйах тыаһын оҥороллоро буолуой диэн. Онтон убайдарбын хаайан кинилэри үтүктэ сатаан хайдах убайдарбын кытары дьэ көрдөөппүт аҕай хайдах итиннэ араадьыйаҕа истэбит уонна хайыыбыт үтүктэн көрөбүт. Онтон кэнники кэнники өр баа талкыйан баран өйдөөбүппүт. Бу хомус тылын көстөр кэнниттэн ыйар тарбахпытынан маннык хам тутар эппит. Аа, сөп. Уонна хомуспутун тиискэ буолбакка уоска уоска уурабыт. Итини наар инниттэн тэҥ тэҥник оҕустахпына тичаһы тэһэгэр мыҥгынныр дии. Аны уоспун кып-кыратык маннык тик-так и а и а дии уоһум хамсааһынын кып-кыратык уларыттым даҕаны ити тик-так диэбит курдук буолар. Сөп. Ити судургу туга. Онтон туйах тыаһын ат хаамарын оонньуоххутун баҕараҕыт. Оннукка буоллаҕына үс охсуу гынабыт. Бу инниттэн, кэнниттэн, инниттэн, инниттэн, кэнниттэн, инниттэн. Аа, сөп сөп аха. Онтон итини хатыы хатаатаххытына аны ити охсорбутун сыыйа түргэтэтэн иһэбит. Вот тута түргэнник оонньуур табыллыа уоҕа ол иһин бастаан бытааныттан хаҕалыыр. Онтон итини хатаатаххытына бу табыгыры оонньооһун эмиэ атын көрүҥэ бар. Эмиэ туонун сыллартан баар буолбута. Тарбахтарбытынан оонньоон. Тарбах араас ньымалар. Онно булаана бу бүт эрэ тарбаҕын оонньуур. Улахан тарбахха бу аата суох ортоку ыйар. Аата суох ортоку ыйар. Ону хомуһа суох бастаан маннык эрчиллэн көрүөххүтүн сөп. Онтон ити эрчиллэн бараҥҥыт улахан тарбаххытын уоскытыытыгар тириигит уонна тирээбэккэ өйдөр буоллаххытына бу орочунна маны илиилэрэ үөһэ аллара хамсаан хаалааччы. Ону маннык фиксируйдаан кээһэ. Чэ илиигит хамсаабат буолар. Сөп. Син табыллар да күндү доҕоттор. Бу манна эмиэ бу дьарык сыаната хас буолар диэн Тимаҕын ыйыппыттара, олору ыйыталлар эбит эмиэ бу Атаки иккистээн тугунан атын араас-араас сыаналара араас-араас буолуохтаах. Хаҥаһаҕалааччылар кэннэрэ чэпчэки, онтон отун сыанан удамыр сыаналаах. Аһа. Оннук ыарахан буолбатах. Как правильно нужно делать вдох и выдох на хомусе диэбит. Валентина спрашивает. Иванов Саша иккис кылаас хомуска саҥа үөрэниэхпин баҕарабын, саҥалары үөрэтэҕит дуо диэбит. Киирэн суруйтарабыт буоллар, күндү көрөөччүлэр, бу биһи социальнай ситимҥэ Инстаграм Альбина Дегтярева, онно Айархаан диэн булаҕыт, онно булаҥҥыт киирэҥҥит суруйтарыаххытын сөп. Как А так придумывать композицию диэн вопрос от Аркадия. Так, придумать композицию это сложно. Надо иметь фантазию, воображение. И не надо играть просто так, как демонстрация приемов игры. А то многие выходят и они просто играют, играют, играют и демонстрируют, какие приемы они играют. А на самом-то деле я считаю, что композиция это должна быть такая, это как картины рисовать. Когда рисуешь картины, там же это сюжет выстраиваешь, краски подбираешь нигде. Точно так же, или можно сказать, как будто ты рассказываешь какую-то историю, какую-то легенду. Там должна быть обязательно вот какая-то история, и какую картину ты видишь в своих глазах. Вот это надо описывать. А то у многих получается так, что просто демонстрация приемов игры. Вот Семен Филиппов спрашивает, что вдохновляет вас на создание композиции. Извините, что перевела. Ага. Очень хороший вопрос. Спасибо. Что вас вдохновляет? Ага. Меня может вдохновить какое-то произведение, например, какое-то стихотворение или какое-то явление природы, или какая-то история, которую я хочу рассказать. Вдохновляет. Все это выходит из моего эмоционального состояния. И перед тем, как создавать какую-то композицию, можно прочитать хорошее стихотворение или созерцать красивую картину. И когда у вас в душе происходит какое-то волнение, восхищение, тогда может родиться хорошая композиция. Я считаю, что эмоции играют очень важную роль. Эмоции человека. И надо стараться передавать именно такие свои настоящие искренние эмоции. Спасибо. Ат сүүрэригэр айах иһигэр Хайдах ханнык букваны тутабын? Татьяна Кычкина ыйытар. Отон ханнык баҕарар тугу тутуоххун сөп. Букваны Уонна да? итиннэ аха аһаҕас дорҕоону. Олор ити О дорҕоонно гынаххына объемнаах уус буолар, онтон И дорҕооннун гынаххына буолар ити кытаанах тааска туйахтыаһын курдук буолар. Итинник Аһаҕас дорҕоон дорҕоон диэччи аһаҕас дорҕоон иһин биир хайыгын аһа. Уонна ол сайынан эн туох туһунан хартыынаны кэпсииргиттэн ити тугуҥ тутулуктаах. Олор мин ити туйах тыаһынан да туйах тыаһынан маннык оонньоотохпуна Итинник оонньотохпуна биир хартыына дии Онтон туйах тыаһынан буллаан маннык оонньотохпуна Олору бастакы оонньооһуммар мин ыраахтан аҕалан бараммын ки чугаһатан бараммын ыраах эмиэ дьэ бардым дии. Онтон иккис оонньооһуммар буллаана хаамтаран иһэрэ мин сүүртүм, онтон сүүрдэн бараммын хаамтардым. Ону ити икки оонньооһуммар иккиэннэрэ туйах тыаһа гынан баран кинилэр тиэрдэр информациялара атын-атын. Ону туох атыннааҕа буолуой? Баар ким эмит тута эппиэттиэ. Туох атыннааҕый, күндү доҕоттор? Ити Эппиэттээтэбин? Оо. Ыарырҕаталлар дуу? Билигин өссө төгүл итини иһитиннэриим эрэ. Онтон иккиһим Ким эппиэттээтэ дуу? Виктория Терешкина тыын эбэн биэрдиҥ да диир. Хайбатыгыт быһыылаахта. Валентина издали вблизь диэбит Алексей Иванов тыыны хаайа тутааһыннаах даа диэбит. Вот ити издали вблизь диэн туохтаах эппиэт сөптөөх. Бастакы оонньооһуммар буоллаҕына мин биир сиргэ бэйэм турабын уонна ол ат миэхэ ыраахтан сүүрэн кэлэн баран мин аттыбынан сүүрэн ааста уонна ыраах бара турда. Онтон иккис оонньооһуммар буоллаҕына аттым туйаҕын тыаһа мин аттыбар баарбат да. Бастаан улаханнык бастаан хаамта, онтон сүүрдэ, онтон эмиэ хаамта. Вот. Ол аата буоллаҕына мин бастакы ат туһунан кэпсиирбэр бу манна турар эрдэхпинэ бу атын мин аттыбынан ат сүүрэн ааспытын туһунан кэпсээн оонньуубун буоллаҕа дии. Онтон иккис ити табыгыр оонньооһуммар буоллаҕына мин бэйэм ат үрдүгэр олорон сүүрдэрим туһунан. Аа, сөп, сөп. Ол иһин ити ат туйаҕын тыаһа хаамара да сүүрэрэ даҕаны мин аттыбар баар. Итинник киһи тылынан быһаарбат эрээри дорҕоон көмөтүнэн итинник киһиэхэ тиийэр гына, өйдөнөр гына оонньуоххун сөп. Так, Алевтина, Валентин Валентинович, Алевтина у нас хочет задать вопрос. Воспользовались Сейчас, опцией сейчас. поднять руку. Давайте послушаем. Что-то не Подключилась, да, получается. Алевтина? Не получается, ага. Руку поднимите в этом, на камеру. Я вас так увижу. Только что вот она. Мгм. И пока там подключается, я вот один мальчик хотел насчет голосового спрашивал же, да, мальчик? Да, ага. Я тогда сейчас хочу показать это один такой голосовой прием. Например, вначале давайте, был еще вопрос о приеме кукушка, да? Мгм. Давайте объясню прием кукушка, и после этого вот перейдем к голосовым. Прием кукушка тоже появился в якутском хомусе, где в 70-е годы, и первым этот прием сыграл Александр Пахомов, солист ансамбля «Алгыс». И его кукушка была чистая кукушка, которая играется на хомусе. Вот чисто такой хомусная кукушка, она делается только с помощью звуков хомуса и при задержке дыхания. А есть еще второй прием кукушки, который появился в начале 80-х годов. Его первым начал играть Петр Петрович Агатоев, виртуоз хомусист мира. А его кукушка отличалась тем, что к звуку хомуса прибавляется голосовой прием. И его кукушка делается за счет движения воздуха, за счет работы связок. Делаем резкий вдох и резкий выдох. Этот звук получается только за счет движения воздуха. Если бы я этот прием говорила просто чисто человеческим голосом, то это было бы кук-кук, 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 по-другому же звучит, да? А если за счет зажатия связок и движения воздуха, то по-другому же звучит, да? И надо делать просто очень резкий вдох и резкий выдох. И через этот прием можно приступить к голосовым приемам. Но начинающим бывает сложно сразу делать эту кукушку, и поэтому для начала можно начать с более простого, это сухание совы. Уханье совы, там напряжение в гортани меньше, и тональность у него пониже. Можете сейчас попробовать. У-у, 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 у-у. Делайте, чтобы чувствовать движение воздуха. У-у, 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 у-у. Здесь вдох и выдох делается не так резко, да? Но мы будем постепенно, постепенно усиливать напряжение и будем постепенно повышать тональность. Тогда у нас получится кукушка. Начнем с более низкого сухания совы. У-у, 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 Попробовали? Видела, пробует. Ага. Вот еще вот вопрос, очень много вопросов у нас в чате. Как ухаживать за хомусом? За хомусом просто надо протирать его вот сухой тряпочкой. Время от времени. Время от времени. Ага. Ну вот после того, как сыграли, протереть его сухой тряпочкой и, ну, И хранить? И, конечно, хомус не любит сырость, потому что от сырости он ржавеет. И вот поэтому самое главное, важно содержать его в сухости. И хранить, конечно, лучше всего в футляре. Потому что если без футляра, то очень язычок хомуса может сломаться. А у вас, наверное, огромная коллекция хомусов, да? У вас есть любимый хомус? Конечно, каждый хомус, он звучит по-разному, по-своему. И поэтому нельзя сказать, что какой-то хомус более любимый, какой-то менее любимый. Но все-таки, это же, как можно сказать, как дети. В семье же дети все разные. Кто-то спокойный, кто-то подвижный, кто-то веселый, кто-то такой сдержанный, да? Дети все разные, но ты их всех любишь. По отношению к хомусу тоже так же. Они все разные, я их все люблю. Но, конечно, есть хомус, на котором я чаще всего играю. Вот этот хомус. Хомус, примус. Он Дмитрий складезный. спрашивает, сколько у вас хомусов? Не знаю, много. Много, да? Ага. Напоминаю, Конечно. дорогие друзья. Ой, продолжайте. Ага. Конечно, есть чаще хомусы, на которых я играю чаще. А есть хомусы, на которых я играю реже. А так хомусы все по-разному звучат. Например, вот этот хомус низкий. И все зависит от того, что я хочу сыграть. Например, вот этот хомус тоже. Совсем другое звучание, да. Ага, по-разному звучит. Да. А вот этот двухязычный, у него тоже особое звучание. Такое очень интересное звучание. Таисия Новгородова спрашивает: Ытран анюр хомускун көрдөрүөн дуо? Вот этот хомус, он называется кнаттыр хомустенаттах. Бу хому аян барамын, руйдан барамын, кастагын уска көрдөр бүтүм. Ону икки эре усон ордуттар бастан. Кем Герман Бурцев, Карамен ус, онна Үрүң ус, Иван Колодезников. Как красиво. Патеннаахпыт изобретение хаҥана айыы быһыытынан патент ылбыппыт. Хомус кыра оҕо тииһин алдьаппат дуо диэн ыйытар Раиса. Мин санаатахпына хомус киһи тииһин алдьаппат. Тойдахха мин бэйэм эмиэ этэ аспыттан ото хомустубун. Буоллаа дии. Уонна мин көрөрбүнэн хомусчут дьоннор бары даҕаны тиистэрэ үчүгэй буолаллар. Мин төрөппүттэрим даҕаны оннук этэ. Уонна бэйэм атын хомусчут дьоннору бэйэбиттэн аҕа саастаахтары көрдөхпүнэ мин мин санаатахпына хомус наоборот төттөрүтүн ити вибрацията илигирээһинэ туох микромассаж курдук бу туохха искэр туһалаах дии саныыбын. Уонна ити хомуска били тиискэр охсуллар иҥин диэн этээччилэр диэһэ. Ол ити хомус тиискэр охсуллар буолбатах, бу сыҥааҕын хам туттаххына бу сыҥааҕыгар охсуллар. Тиискэр охсуллубат. Аа, мин эмиэ тиискэ охсуллар диэн Уонна туох хомус тииһи алдьатар буолбатах, минньигэһи сиэһэн алдьатар тииһи. Онон буолан туохтан минньигэстэн туттунуоххутун наада. Туох туохтан чупа-чуп сиин курдук кэмпиэттэртэн. Оҕону хас сааһыттан чоҥо онньотуохха сөбүй? Холобур, иһи сэттэҕиттэн саҕалаабыт. Ол чоҥону үстээх, түөртээх оҕо диэн кыра да? Оттон оттон мин эмиэ оттон туохпуттан икки ааспыттан ылата талкыйабын буоллаа дии. Уонна ол сэттэ ааспар оскуолаҕа киирэн бараммын сэттэ аас учууталым оҕолору үөрэт диэбитин иһин сэттэлээхпиттэн атыттары үөрэтэр этим. Аттаах мин дьиҥэ хомуһу талкыйан хаҕалаабытым икки ааскыттан талкыйбытым. Бэйэм наһаа баҕарар этим, наһаа сөбүлүүр этим. Дьонум биллэн турар кистииллэр этэ. Ону мин булан ылабын биир оттон күүспүнэн талкыйаатыыр этим. Вот онон буолана ийэм аҕам уонна бииргэ төрөөбүт убайдарым мин дьирдиэр бука бары хомустууллар этэ. Ээ, сөп сөп. Кыра да Дьолбор Аха. Ол иһин булана оҕурдахпыттан били хомуһу биһигэр ыйаабыт диэн этээччилэр. Биһиги маттыгар кырдьык хомус элбэхтик тыаһаабыт буолуохтаах. Уопсайынан ити хомус тыаһыгар кыра оҕолор наһаа уоскуйаллар, наһаа үчүгдүк утуйаллар. Ытыдаһаллар холобура күлэн киирэн бараллар, настроениелара тупсар. Онон булан ити оҕолор хомус тыаһын наһаа сөбүлүүллэр. Ол гынан баран биллэн турар, кып-кыра аһаастаах оҕону бэйэтэ ис-иһиттэн оннук күүскэ баҕарбат буоллаҕына, күүскүнэн хомустатыа хомустата сатаамаҥ буоллаҕа дии. Оҕо бэйэтэ баҕарар буоллаҕына талтыйарынан талтыйар ыттын. Ол гынан баран мин санаатахпына дии сэттэ сааһын туола илик оҕо туох хороҕор били үксүн оҕотук хоҕустук оонньуур эрэ курдук сыһыаннаһар буоллаа дии. Онно били тугу эрэ үөрэтэ сатаатаххына баҕар оҕо оҕо курдук били тэһийиэ суоҕун сөп, уһуннук тулуйан хайыа суоҕун сөп, дьарыктаныа суоҕун сөп. Онон оҕо наһаа күүскэ баҕарар буоллаах кыра сааһыттан хайыахха сөп. Оҕону туттаран кэһиэххэ сөп, оннук тартыйарыттын. Онтон наһаа баҕарбат буоллаҕына төрөппүттэр күүстэринэн били дьэ хайаан да итини сатыахтааххын диэн курдук. Онтон бүгүн эһиги бу уруоктаргытыгар хас саастаах оҕо баарый саамай холобур кыра саастаах билигин дьарыктана сылдьар холобур эһээ бу курстаргытыгар кыра саастаах саамай кыра саастаах Оттон хэттэлээх аастаах иҥин оҕолор. Ээ хэттэ хэттэлээх аастаах оҕолор баалар диэ. Син Урут өйдөммүт биэстээх иҥин оҕолор кэлэһиччибиттара. Гынан баран биэстээх оҕолор туох итинник дьарыктанан иһэрин аралдьыйан хайан хаалаллар. Ээ ну-ка, ну-ка, ага. Дима у нас спрашивает, как делать топот лошади? У нас тут Дима с опозданием подключился, да? Нет, он по-якутски не понимает. Вот. Поэтому он у нас спрашивает, вот второй раз написал у нас в чате. Вот. Очень хочет. Язычок, язычок комуса зажимаем вот сзади. И прижимаем комус не к зубам, а к губам. И для начала делайте удары спереди назад, спереди назад, но одинаковой, одинаковой силы удара. Если это получится, то можно чуток усложнить. Теперь будем делать тройной удар. Спереди, сзади, спереди, спереди, сзади, спереди, спереди, сзади, спереди. И давайте вот медленно вначале начнем. Если это получилось, то можно постепенно убыстрять темп. Если получается, еще быстрее. Вот так. Кто-то еще что-то спрашивает, да? Да. Чем отличается капель от топота лошади? Спрашивает Валентина. Ага. Ритмом отличается. Вот вначале же я сказала, когда мы делаем просто капли. Просто топот копыт, но он более похож на ритм шага лошади. А каплю, это надо просто себе представлять картину. Ты себе представляешь каплю и лошадь. И тогда вот ритм будет выстраиваться. Например, каплю можно еще тоже разнообразить, потому что есть дождевая капля, а есть это капель, весенняя капель. Угу, спасибо. Если вы умеете слушать вот звуки природы, вот тогда будете различать, чем отличается капля дождя от топота копыт. Топота лошади. Ага. Валерьяна Эверстова пишет, наһаа үчүгэй Альбинаҕа махтал, үтүктэ сатаатым да кыаллыбат эбит, хомуска оонньуохпун баҕа бөҕө. Сөп. Таисия Новгородова өссө төгүл чыыстай сыыйа тардыы охсуутун оонньоон иһитиннэрээрин дии диэбит. Розалия сыыйа тардыыга ханнык сахалыы ырыа барсар диэбит. Сыыйа тардыыга эттим дии, сыыйа тардыы министрбэр ити кырдьаҕастар сыыйа тардаллар хас биирдии кырдьаҕас бэйэтин матыыба атын-атын туспа булааччы. Бэйэ-бэйэлэригэр майгыннаспат матыыптар оонньооччулар. Уонна миһэн атахпына ол кини бэйэтин олоҕун туһунан билэ анааран толкуйдаан олорон оонньуур буоллаҕа дии. Уонна хас биирдии киһи олоҕун опыта тус-туспа атын-атын буоллаҕа дии. Киһи олоҕо киһи атын киһи олоҕугар майгыннаабат. Ол иһин булан бу кини иһиттэн, иҥиэттэн тахсар дорҕооно хас биирдии хомус киэнэ олох атын атын буолааччы. Уонна буолан дьиҥэ сыыйа тардыыга элбэх атын туох даҕаны ньыма оонньонуллубат сөп. Холобура ити туох курдук күөрэгэйдэтии, хаастатын иҥ киирэн ылбат сөп. Бу аҥардас бу тыынынан эрэ оонньонуллар. Онно вот. Онно ол аҥардас ити биир эрэ биир кэмҥэ бара турар курдук гынан баран хас биирдиилэрин матыыптара, хас биирдиилэрин туохтара атын-атын буолааччы. Миэнэ даҕаны хатыламмат. Билигин эмиэ сыыйа тардыыны айан көрүммэ иһитиннэриим эрэ. Дорогие друзья, туруктаах туруктаах олорон били тугу эрэ толкуйдаан олорон турукка киирэн олорон медитативнай оонньооһун буолар. Оччоҕуна олох атын тыас-уус тахсар буолаҕа. Аха. Сөп, билигин былаҕын бу. Дорогие друзья, давайте пообщаемся вживую. У вас сегодня есть уникальная возможность Ночь искусств задать вопросы, свои пожелания нашей Альбине Михайловне. Воспользуйтесь, пожалуйста, опцией поднять. Не слышно, не слышно. Надежда, микрофон ваш. Дорогие друзья, воспользуйтесь опцией, чтобы задать вопрос нашей Альбине Михайловне. Уникальная возможность пообщаться вживую. Валерьяна Эверстова. Валентин Валентинович, включите, пожалуйста. Так, ищу, пока глаза разбегаются. Руку поднимите, помашите. Валерьяна Эверстова. Не вижу. Вот воспользовалась опцией. А, вон там. Мгм. Так, попросить У нас в включить чате звук. очень Нет. много вопросов, которые вот повторяются. Как сказала Альбина Михайловна, находим ее страницу в социальной сети Инстаграм, Аярхан, и в шапке профиля есть ссылка, кликаем туда и все хором записываемся к Альбине Михайловне. Нет, на поднятую руку не реагирует. Я извиняюсь, да, вот. Так, может, включить микрофон и потом... Да, я включу все микрофоны и по очереди можете задавать. Давайте по очереди. Все. Альбинаҕа махтанабыт, наһаа үчүгэй уруогу ыытта. Уопсайынан кинини кытары хаста даҕаны алтыһа сырыттым. Сырыы аайы саҥаттан саҥаны арыйан иһэбин, сүрдээх чиэһинэйдик бартын, ис дууһатыттан кэпсиир, бэйэтэ көстөр да дьүһүннүүн саха далбар кыыһа. Астынабын аххай, махтал буоллун, үлэтигэр баҕарабын улахан-улахан ситиһиилэри, өссө элбэх киһини үөрэттин, норуотун маннык хайыы сырыттын. Норуотун аатын барытын өрө таһаара сырыттын. Махтал. Иһиллинэ да? Иһиллибэтэ буолла. Иһиллэр аха, иһилиннэ. Иһилиннэ? Иһилиннэ аха. Үтүө тылгыт иһин барҕа махтал. Өссө ким вопростааҕый? Поднимаем руку. Вот Дима поднимает руку. Альбина. Валентин Валентинович. Дима у нас сегодня самый активный. Можно включать микрофон и самостоятельно Дима, задавать включи вопросы. микрофон. Да. Үчүгэй мастер-класс буолла улахан махтал Альбинаҕа. Наһаа үчүгэй элбэҕи биллибит, иһиттибит, көрдүбүт, үөрэннибит. Да частотык маннык оҥороргут буоллар наһаа үчүгэй буолуо. Махтал буолуохтун. Наһаа үчүгэй. Бу коллегаларым библиотекалар наһаа үчүгэй интэриэһинэй маннык элбэх мероприятие оҥороргутугар махтал. Быйыл наһаа элбэх зумунан мероприятиеларга сылдьаммын, үөрэнэммин үрдээҕин астынабын уонна дуоһуйабын дьон-сэргэ эмиэ оннук саныыра буолуо дии саныыбын. Оннук буолбат да? Оннук, оннук. Концерт. Наһаа үчүгэй. Махтал өссө төгүл баргытыгар О, тэрийээччилэргэ Татьяна, Альбинаҕа. Татьяна. Пожалуйста. Татьяна. Так, Дима хочет задать вопрос. Давайте вот по очереди, дорогие друзья. Дима, включи микрофон и погромче, пожалуйста. А у вас концерт? Альбина Михайловна, когда у вас концерт? Спрашивает Дима. Альбина Михайловна, включите, пожалуйста, микрофон. Дима хочет к вам на концерт. Спасибо, Дима. Ну, концерт можем делать только когда закончится карантин. Еще я, пользуясь случаем, хотела бы вам сказать, что хомус, то, что вы сейчас занимаетесь хомусом, это очень сильно помогает вашему здоровью. Потому что когда мы играем на хомусе с дыханием, это обогащает наш организм кислородом. Вот. И еще раз, когда наш организм обогащается кислородом, то у нас усиливается иммунитет, улучшается. Поэтому, то, что вы играете на хомусе, или хотя бы даже если еще не играете, то, что вы слушаете хомусную музыку, от этого у вас, вы можете, наверное, понаблюдать за собой, когда вы будете слушать какую-то определенную музыку, у вас даже сердцебиение будет учащаться. Это значит, что вы также дышите, как вот мы играем во время игры на хомусе. И таким образом для вас это будет помогать укреплению иммунитета, обогащению организма кислородом. И сейчас, конечно, вы играете только вот на своем хомусе, друг другу хомус не передавайте, чтобы заразу не передавать друг другу. Так что все время хомусом, да? индивидуальный хомус и слушайте хомусную музыку. И если у вас получается подыграть, можете также вот подыграть, играть, и это будет для вас дыхательная гимнастика, которая будет обогащать ваш организм кислородом и также усилит вас, ваш иммунитет. Это полезно всем людям и, может быть, тем, кто переболел, для укрепления своего здоровья тоже очень полезно. Тем, если вы, слава богу, если не болели, то постоянно делайте вот эту дыхательную гимнастику. У меня вот на странице как раз там тоже должны быть и хомусная музыка, и там игра с дыханием, и сыйа тардыы. Вот туда можете зайти и посмотреть. Угу, спасибо. Так. У кого еще вопросы, пожелания? Вот я вижу Аркадий. Включите, пожалуйста, микрофон. Может, у вас есть вопросы? Нет, да? Спасибо. Аркадий написал. Так, у нас в чате благодарят. Вера Ивановна пишет: спасибо большое Альбине Михайловне и организаторам за интересную встречу. Успехов. Дорооболоруҥ, мин саҥарабын. Дорооболоруҥ иһиллэр, аха. Бу Таисия Мартыновна диэн саҥара олоробун, Ньурба Маалыкайыттан. Альбина Михайловнаҕа олох барҕа махталбын этэбин. Маалыкай диэн тылы иһиттэҕинэ, оттон оҕотун, бэйэтин оҕотун билэрэ буолуо. Айсен Амосовы. Билэн. Маалыкайга тиийэ дьиэппит, концерты, Айсены кытары, Айсен түспүппүт, хоммуппут. Ол бириэмэҕэ мин ровно своим этим буоламмын кыайан сылдьыбатаҕым концерткытыгар. А так буолан ото дьэ Айсен нөҥүө бартым бартын истэ-билэ көрө сылдьабын. Альбина Михайловнаҕа оттон олох барҕа махталбын этэбин. Сөп. Уонна буоллаҕына ити сыыйа тардыы туһунан наһаа элбэхтик боппуруос бөҕөтүн биэрдим. Тоҕо диэтэххинэ, били баттааҥҥа дылы бэйэм үчүгэйдик бутуйабын билиһин ити. Сөптөөх баҕайы эппиэттэри ыламмын ото дьэ астынным аҕай. Баһыыбаны кытта. Махтал. Кэнники да кэпсэтэ туруохпут. Спасибо. Өссө вопрос. Светлана, включите, пожалуйста, микрофон Светлане. Валентин Валентинович. Оһуохайынан түмүктээбэппит да? Түмүктэниэхтээх. Оһуохайынан Валентин Валентинович, вот Светлана воспользовалась опцией поднять руку. Надо включить микрофон. Нет, нет, сами, сами. А, Светлана, сами можете включить микрофон, задать вопрос, желание. Алло, иһиллэр да? Иһиллэр, аха. Хомуһу хайдах талыахха сөбүй? Хомус элбэх баайда кыайан талбаппын дии. Отон ну хомус аһары кытаанах тыллааҕа буолбакка, аһары сымнаҕас тыллааҕа буолбакка, ортоһуор соҕус хомус ордук буолуо. Тоҕо диэтэххэ, наһаа сымнаҕас тыллаах хомуһу киһи үксэ били тугун тыла хомус тылын охсон кэбиһээччи. Онтон наһаа кытаанах тыллаах буоллаҕына, хомус тыына кылгас буолар. Ол иһин ортоһуор соҕус. тыастааҕы уонна хас биирдии киһиэхэ бэйэтин куолаһын олоруутугар сөп түбэһэр буолуохтаах. Ханнык уус киэнин талыахха сөбүй? Билигин үчүгэй уустар наһаа элбэхтэр. Холобура, туохха Иркутскайга Роман Ильич Готовцев диэн эмиэ аан дойду биир чулуу ууһа баар. Феликс Комиссаров диэн эмиэ үчүгэй уус баар. Тааттаҕа Эдуард Тарабукин диэн баар. Чурапчыга Намытаров диэн баар. Уонна Сунтаарга эмиэ үчүгэй баай уустар баар буолан эрэллэр, эдэр уустар. Эһигин куоракка олороҕут дуу эбэтэр ханнык эрэ улууска дуу? Куоракка баарбын. Куоракка, аха. Оччо куоракка буоллаххытына эһи Хомус музейыттан киэҥ тыытыаххытын сөп. Хантан? Хомус музейыттан. Хомус музейыттан, Киров уулуссатыгар. Онно ити ааттаабыт уустарын хомустара баар буолааччылар, атыыга кэлээччилэр. Ээ, онно атыылыыллар да өссө. Хомус музейыгар атыыланаллар. Мастер-кылааһын иһин улахан баһыыба уонна айар үлэҕэр үрдүк ситиһиилэри баҕарабын, өссө даҕаны аатыра сураҕыра тур. Махтал. Альбина Михайловна, хомус ортотунан сыаната төһө буоларый? Холобур, бу саҕа саҥа саҕалаан эрэр киһи ылар Үс иҥин тыһыынча буолуоча. Үс аҥаар, үс тыһыынча. Когда уже кончится? Онтон бу эһиги бэйэҕит оҕолоргут хомустууллар дуу? Мин игирэ кыргыттарым хомустууллар. Кинилэр мин ити соҕуруу сылдьан концертыырбар иҥин сорох концерттарбытыгар кыттаннар көмөлөһөөччүлэр. Мини кытта хомустааччылар. Онно бөлөҕүм кытта эмиэ хороҕор биэс буоламмыт иҥин хомустааммыт эмиэ концерттааччыбыт. Кинилэр үлэлэрин үлэлэрэ атын. Ол иһин холобура кинилэр артыыс курдук наар хомустуу сылдьар буолбатах буоллахтара. Үөрэхтэрэ атын, үлэлэрэ атын. Ол гынан баран наада буоллаҕына итинник миэхэ хомустаһан эмиэ көмөлөһөөччүлэр уонна кинилэр студенныы сылдьар элбэхтэриттэн Москваҕа медиапосредствоҕа хомус оскуолатын арыйан үлэлэппиттэрэ. Онно онно үөрэммит дьоннор оччолорго нууччалар иҥэн саҥардыы үөрэннэхтэрэ дии. Ону үөрэммит дьоннор билигин биллэр хомусчут буола сылдьаллар. Кинилэр үөрэппит үөрэнээччилэрэ. Уонна ол студенныы дьаарыннар өссө Москваҕа Хомустаар диэн Music Proms диэн улахан фестивали тэрийэн ыыталлар этэ. Онтукайдарыгар ол фестивалларыгар Хомустаар диэн хомусчуттарга конкурс эмиэ ыыталлар этэ. Ол конкурстарыгар ити билигин биллэр холобур Айсен Аммосов, Артур Семенов Тоҥ Саха бастакы хомуска улахан ситиһиилэрэ ол конкурска лауреат буолбуттара. Онтон Эркин Абахан диэн эмиэ онно лауреат буолбута билигин хомус музейын эмиэ сүрүн научнай үлэһитэ буола сылдьар. Онон Сиэннэргит оонньууллар? миэхэ наһаа көмөлөһөллөр. Оттон уолум этэһэччи биһини кытта ол сыанаҕа хомустаспат. Сиэннэргит? Семьяҕа биир туох земной киһи баар буолуохтаах диир кини. Биир земной киһи баар буолуохтаах. А так буолан сиэннэрим дьиҥэ туох биир сиэним хомустуур этэ это маннык хатыыр тыас таһаарар этэ гынан баран кини хомус принципиально хомустуон баҕарбат тоҕо диэтэххэ этэр үчүгэй бэйэммин хомустаатахпына эн курдук эмиэ наар айаннаан да айаннаа буолуом дии мин атын үлэлээх буолуом этэ дии мин Дьокуускай куораппыт атын киртийбэтин туһугар Дьокуускай куораппытыгар саҥа дьиэлэри тутар туһугар онну үлэм наһаа элбэх буолуо дии. Ону эн курдук айанныыртахпына ол үлэм үлэбин ким даҕаны атын киһи оҥорбот буоллаа диир. Сөп сөп. Онно били мин наамын наар бокуойу оһохпун көрөн кини онтон наһаа хайыыр. Эн наһаа да элбэхтэ эн миигин ону салайарыҥ буолуо диир. Онно атын-атын куоракка тиийдэххинэ бу ханнык куоракка да сылдьаргын билбэт буолан холобура хайыҥ күнтэн күн аайы атын-атын куоракка бараҕын диэн хайдах ити тугун өйдүүгүн өйдүү ханна сылдьаргын. Уонна аан дойду киһитэ барытын иһин бокуойдаабат бу хомуска үөрэнээри бокуойна ол иһин ону билэ-көрө сылдьар барытын. Ону ол иһин буоллааны хомусчук буоллахпына эмиэ эн курдук киһи барыта итинник дьөргөйдүү сылдьар дии. Олох оччоҕуна атын үлэ үөрэхтээх, үлэлээх киһи буолабын диир диэ. Аһаа, кини онон була ол иһин мин атын идэлээх буолуом уонна атын үлэлиэҕим диир. Билиҥҥитэ. Көстөн иһиэ. Өссө вопростар бааллар да? Микрофоҥҥутун холбоон ыйытыаххытын сөп. Больше нету, да, вопросов? Оччоҕуна оһуохайдыаххайыҥ да бары. Оһуохайдыаххайыҥ. Включаем микрофоны. Сколько минут 20 Барыгытыгар болҕомтоҕут иһин махтал. Уонна тириэрчилэр маны барытын картаа түһэрэҕит да? Аха, бары видеону холбоон бары. Күндү доҕоттор, сейчас сделаем общее фото на память. Ася видеону холбоора диэн. Все видео включаем. Улыбаемся. Валентин Валентинович. Вы здесь? Мгм. Снимаю, снимаю. Все видео включаем. И все красивые, улыбаемся. Делаем фото на память. Все, К хорошо. сожалению, наше мероприятие подходит к концу. Огромная благодарность Альбине Михайловне. Спасибо вам, мои дорогие участники, за активное участие. Всего самого наилучшего. Желаю вам очень-очень крепкого здоровья. Не болейте. Спасибо. Спасибо большое. С вопросами обращаемся, находим в социальной сети Инстаграм Альбина Дегтярева Аярхан. В шапке профиля Мгм. находим ссылку, кликаем туда, и все записываемся и лечимся хумусом. Начали. Мгм. Не прощаемся, а говорим до новых встреч. До новых встреч. Спасибо. До свидания, махтал барыгытыгар. Махтал барыгытыгар. Наһаа үчүгэй. Зараттан бакка турар. Махтал. Остановить видео. Никто не хочет уходить.